Má bhreaíonn muid ar sais an ancient as an nua go na scéalta seo, ce chuí bhfuil daoine inis i chur leis an tradiisiún béal agus i chur a stampa sais nua aimsirthe air. So mar hampla rud a le méile déanaí go hála ná Tá leabhar nu fáilte ag etna ní chalachúir Tá sé bunathe ar na scéalta finíochta agus dúna si insint ar scéal ó sin agus níomh. Agus sais dúna si chuirsíos ar an scéal mar a bhí go dagan níomh agus go gcuireann si ó sin faoi dheasa go ditan siad an rá ach an sin tu an etna isteach sais gné an déanacht go mbíonn siad sais gaiirí brain ga chéile. You know, tá Steve céad blian caite agus táidir níl géirí breanú ar chéile heile táidir chorás go chéile táidir gurí sir seo na chéile agus sinné an fá go bhfuil sí na géirí fiile ar éan marall go bhfuil sé sais tíirseach gan fósa.